día lunes, empezando otro día más, ¿no? Nuestras clases, empezando una semana más. Qué bien, niños, de verlos otro día más. Yo me alegro de estar con ustedes y sé que ustedes también, ¿no? Y hoy día vamos a empezar, ¿no? Muy bien, chicos, entonces vamos a empezar nuestras clases. Yo sé que hemos estado toda esta semana, Dios nos ha cuidado, nos ha guardado, ¿no? Y como Dios, todo lo podemos en Cristo que nos fortalece, ¿no? Ustedes están en y somos nosotros más que vencedores, ¿no? Somos el habla de los vencedores y yo sé que todo podemos hacer con la ayuda de Dios. Muy bien, niños, entonces empezamos nuestras clases. Para eso, chicos, van a ustedes permanecer sentaditos en su silla y van a estar muy atentos y vamos a escuchar, ¿sí? Van a estar escuchando. Entonces empezamos nuestras clases, ¿ya? A ver, escuchamos, niños. Muy bien, niños, ¿no? Ahora escuchamos el otro sonido, ¿no, chicos? ¿Escucharon los sonidos del entorno? Hoy día vamos a trabajar los sonidos de nuestro entorno, ¿no? ¿Qué sonidos escuchamos? Como ahorita, ustedes escucharon el sonido ¿de qué fue? De los pajaritos, ¿no? Los pajaritos cantan y escuchamos ese sonido. ¿Y el otro sonido de qué fue, chicos? El otro sonido fue de los niños, ¿no? De los niños que están jugando en el colegio, ¿no? Entonces, niños, hoy día nuestra clase es de sonido del entorno, ¿no? Entonces, chicos, ahora vamos a trabajar los sonidos, ¿sí? Y para eso yo traje unas imágenes y ustedes, como ya han escuchado, ahora me van a ayudar a clasificar las imágenes, ¿sí? Acá lo vamos a ir poniendo si los sonidos, esos elementos o las imágenes que voy a pegar acá emiten sonidos o no emiten sonidos, ¿ya? Yo traje unas imágenes para que ustedes me ayuden y lo clasificamos, ¿ya? Acá en esta parte del medio le vamos a poner sonidos que nos emiten sonidos y en la otra parte lo que no emiten sonidos. Muy bien, niños, entonces empezamos. Miren esto. ¿Qué imagen será, chicos? La imagen de una radio, ¿no? La imagen de radio. ¿Ustedes creen que para qué la radio? Para escuchar. ¿Nos emiten sonido? Claro que nos emiten sonido. ¿Y qué sonido nos emiten la radio? Escuchamos música, ¿qué más? La noticia, ¿no? Entonces es un elemento que nos emite sonidos. Entonces lo vamos a poner acá. La radio, ¿no? La radio nos emite un sonido. Muy bien, niños. Entonces, continuando con nuestras clases, vamos a sacar otro elemento. A ver, ustedes igual me van a decir si emiten sonidos o no emiten sonidos. A ver, chicos, esto. ¿Qué elemento será? ¿Será algo que nos emite sonido? No, no, niños. Esto es una casaca, ¿no? ¿Una casaca de qué? De papá. Usa cuando hace mucho frío, ¿no? ¿Y esto emite sonido? No, no emite sonido. Entonces le ponemos acá. Como no emite sonido, lo colocamos acá. Acá le vamos a colocar todos los elementos que no emiten sonidos y acá son los elementos que emiten sonido. Muy bien. Seguimos, niños, sacando las tarjetitas que emiten sonidos y no emiten sonidos. Muy bien. Acá les muestro otros, chicos. Continuamos. ¿Qué serán, niños, esto? ¿Conocen ustedes? Claro que conocen, ¿no? ¿Cómo que es? Una manzana. Muy bien, una manzana. ¿Y de qué color será la manzana? Roja, ¿no?
¿Y ustedes lo comen? ¿Es rico? Claro que lo comen, les encanta comer manzana, ¿no? Es una fruta muy deliciosa. Ya, ahora les pregunto, chicos, ¿la manzana nos emite sonidos o no emite? No tiene un sonido la manzana, ¿o sí? No tiene un sonido. Entonces lo vamos a poner, estamos clasificando, le vamos a colocar en donde no emiten sonidos. La manzana no tiene un sonido, ¿no? No nos da el sonido, ¿no? Ahora sigo sacando, chicos, otro. Es una, ¿qué será, chicos? Una guitarra, ¿no? Una guitarra. Y la guitarra nos da sonido. ¿Se emite sonido o no? Claro que nos emite sonido, ¿no? Cuando papá o mamá o los hermanos, ¿no? Tocan la guitarra, suena, nos emite sonido, sentimos el sonido de la guitarra, ¿no? Así como el sonido de la radio, entonces sí, ¿no? Nos emite sonido, ¿no? Muy bien, entonces lo colocamos, niños, ahí. Miren, chicos, entonces hoy día nuestra clase ha sido sonidos del entorno, ¿no? Que hay en nuestro entorno. Y tenemos muchos sonidos que tenemos en el entorno. Por ejemplo, cuando escuchamos el sonido de un carro, ¿no? De un carro, también nos emite sonido, ¿no? Ustedes escuchan el sonido de un carro, ¿no? De una moto. Entonces, emiten sonidos, ¿no, chicos? Entonces hoy día nuestra clase ha sido sonidos del entorno que hay en nuestro entorno, ¿no, niños? Entonces ahora clasificamos acá igual, ¿no? Los sonidos, vamos a repasar, chicos, los sonidos que nos emiten acá, ¿ven? Son los elementos que nos emiten sonidos, la radio, la guitarra, también puede ser el carro, ¿no? Y los elementos que no nos emiten sonidos, una casaca, una manzana, puede ser una cama, ¿no? Que no nos emiten sonidos. Muy bien, niños, entonces ahora vamos a trabajar con nuestro libro de comunicación. Miren acá, con el libro de comunicación van a decir a papito, a mamita, con la ayuda que saquen cada uno de su libro en la página 23. Miren, chicos, ¿qué van a hacer? Acá vemos varios objetos, ¿no? Varios dibujitos, vemos, ¿no? Entonces, ¿qué es lo que van a hacer, chicos? Ustedes van a pintar, vemos acá un cuadrito, ¿no? Un cuadrito, mira, ve, un cuadrado vemos, ¿no? Y van a pintar a todos los objetos que emiten sonidos, ¿no? ¿Cuál de estos objetos emiten sonidos? Y con el de papito ustedes van a colorear solamente el cuadrado. Si la ambulancia emite sonido, lo voy a pintar. Si el gato emite un sonido, lo voy a pintar. Si la silla de ruedas emite sonido también, pero si no emite, no lo voy a pintar, ¿no? Y así, ¿no? Si nuestro semáforo emite sonido, lo voy a pintar, ¿no? Y así vamos a seguir pintando el cuadrito, ¿no? Muy bien, niños, hoy día les dejo con su trabajito de hoy día para que puedan colorear, ¿no? Y sé que ustedes lo van a hacer, van a trabajar en casita y van a tener todo su carita feliz, ¿no? Y entonces, chicos, les dejo hasta el día de mañana con nuestra clase de los sonidos del entorno. Y yo sé que van a practicar en casita, ¿no? Van a practicar también en casita los sonidos que están acá con papito y mamita, ¿ya? Los elementos, van a repasar los sonidos que están acá, ¿ya? A ver, cómo dice el gato, cómo emite el sonido de la ambulancia y de la trompeta. Sí, les dejo con esa tareita también que lo van a practicar. Muy bien, chicos, les dejo hasta mañana. Adiós.
Adivina los sonidos. Sonidos en casa.